Nii. Eesti meistrivõistluste viimasel võistluspäeval lõppes siis esimese naiste paarismängu finaal, kus Anett Angelika Koskel ja Helena Narmont võitsid finaalis Sofia Tšeklistova ja Katriin Saare. 6-3, 6-4 oli vist tulemus, jah. Et no kõigepealt lihtsalt selline üldine küsimus, et mis teile siis võidu tõi või kuidas te hindate seda mängu? Mis seal nagu oli neil, et te parem vastasest olite? Mängisime hästi julgelt ja proovisime olla kogu aeg agressiivsed ja hoidsime sellest ühtlast nagu tempot ja jätkasime kogu aeg samasugust mängimist. Kogu aeg pumpasime üksteist üles, et me mõlemad mängiks julgemalt edasi kogu aeg. See võit oli teilt teist aastat järjest, et võib-olla noh, ütleme küll võrrelda, kas tänavu siis oli lihtsam natukene? No, mul on koos nüüd rohkem mänginud ja tunneme üksteist paremini, et teame, kuidas nagu üksteist üles pumbata ja kuidas üksteisega harrastada ja kuidas mängida ja taktika. Ja. No, selles ma taktikaid just küsingi natuke selle ka, et on teil ikkagi nagu natuke kokku lepitud ka natuke neid liikumise võib-olla vaheminekuid või umbes see, kuidas see mäng kujuneb või on teil ikka natuke eksprompt mängu ka seal sees? No, ikka, et selles mõttes, et lepime enne punkti et kokku, et kes mida enam-vähem teeb ja siis punkti käigus läheb nagu läheb üldiselt servis siis nagu, et kuidas me umbes nagu, et kas siis liigume vahele või lööme võrgusolijale peale või kuidas mõlemad võrku või see. Ma küll seda vaatasin täna vasta, et mingi ühel turniiril te mängiste küll samal turniiril koos üksik mänguga, siis te nagu paari koos ei mängid, ma isegi mäletan, kas oli mingi niimoodi turniir, aga üldiselt olete te ikkagi päris sageli mängid. Ma kujutan, et aasta jooksul mingi 4-5 korda ikka olete koos mänginud. Kindlasti, jah. Ja viimane küsimus ongi, et, no, et teil mõlemal oli niimoodi juhtus, et ikkagi üldiselt parim tulemus tuli paarismängus, et üksikus jäi natuke kehvemaks. Et kas tegelikult võiks siis öelda, et paarismäng on teil parem või ikka te tahate ikkagi saada üksikus tunduvalt paremaks? No ikka üksikus, ma ei tea, kuidas sellega on, ma arvan, et Helena on samamoodi, et üksik on ikka põhiline üksikul. Põhifookus on ikka üksikul, aga paar on lihtsalt sõike fun, mida no, koos nagu mängime ja tuleb hästi välja. Aitäh teile ja palju edu edasi. Aitäh.